Ka oti te wiri i ngā paipa me ngā kōpiro, ā, kua tapahia katoa ngā paipa, ko te mahi ka whai ake nei, ko te whakahiato i te karetao. Kei a koe tētahi pepa tohutohu hei ārahi i a koe, ko tētahi mea nui kia maumahara, me anga whakarunga ngā kōhao i wiri ai. Ko te take, kia taea e te wai te kuhu ki roto i te anga, ā, kia puta hoki te hau. Ki te anga kē ngā kōhao ki raro, ka mau te hau, ā, ka rere hē tō karetao i te wai. Nō reira me anga whakarunga ngā kōhao. He māmā ake ki ahau te hanga i te taha o runga i te tuatahi. Ka tango ahau i tētahi paipa rima inihi, ka hono ki tētahi kōpiro. Kātahi ka tāpiri i tētahi pool noodle, ā, ka hono anō ki tētahi kōpiro. Koinei tētahi taha o te karetao. Mō tētahi waewae, whakamahia he paipa whāinihi kua wiri kōhao, me anga whakararo ngā kōhao. Mō tērā atu waewae, whakamahia he paipa whāinihi e kore te kōhao. Ā, ka mahi taua tūkanga anō mō tērā atu pool noodle. Ka tango au i tētahi kōpiro kia anga whakarunga ngā kōhao, ka tango i tētahi paipa rima inihi, ka pēhi kia hono ki te pūnoro. Ka tāpiri anō i tētahi kōpiro kia anga whakarunga tonu ngā kōhao. Kātahi ka tāpiri i tētahi paipa whā inihi me ngā kōhao pēnei, ā, tētahi paipa whā inihi kāore he kōhao pēnei. Nā, kua oti tētahi taha o te karetao. Mai i konei, me haere ki tērā taha, ā, ka tango i tētahi paipa 1.5 inihi hei tūhononga iti, ka tāpiri ki konei. Kātahi, ka tāpiri i tētahi hononga T ki konei. Ka tāpiri anō i tētahi paipa 1.5 inihi, ā, ka tāpiri i tētahi atu hononga T ki roto i taua paipa. Koinei te taha oti katoa. Ka whakahoki anō au i taua tūkanga ki tētahi atu paipa. Nā, kua rua ngā wāhanga pēnei. Ināianei me hanga te piriti ki waenganui, nō reira ka tango au i tētahi atu paipa 1.5 inihi me tētahi kōpiro. Koinei te wāhi e hono ai tētahi paipa me ngā kōhao ki waenganui. Kātahi ka hono atu ki tētahi atu taha i te āhua ōrite, arā, paipa 1.5 inihi, kōpiro, ā, ka hono ki konei. Ā, ka pēhi kaha au kia tino ū, pērā i te Hulk. I te tuatahi ka āhua kōtiti engari mā te whakatika haere ka tika anō. Kātahi ka tāpiri i te wāhanga o muri. Ka whakamahi au i ngā paipa 2.5 inihi, ngā kōpiro, me te paipa kei waenganui. Nā, kua oti te anga o tō karetao. Ko te mahi ka whai ake nei, ko te whakamahi i tō kupenga. I mua i te whakamahi i ngā here taura hei here i tēnei, me tino whakarite kia pēhia katoa, kaha katoa ngā wāhanga kia ū pai. Kaua e whakapiri i ngā wāhanga i tēnei wā nā te mea ka whakarerekē anō koe i tō hoahoa a muri ake. Inā whakapirihia kāore e taea te wetewete anō. Nō reira, Me pēhi kia ū rawa, kātahi ka herea te kupenga mā ngā here taura. E rua ngā momo taura kei roto i tō kete. Ngā mea roa mō ngā pūkaha, ngā mea poto mō te here i te kupenga. Ko te mahi, ka kuhu i te here taura mā raro, ka hurihuri i te paipa. Ā, ka here pēnei. Me mahi tēnei ki ngā kokonga, ā, tērā pea ki waenganui hoki. Kei a koe te tikanga e hiahia ana koe ki te here. Kāore ētahi e whakamahi i te kupenga, kei te pai hoki tērā. He wāhanga noa iho tēnei kua whakaurua ki roto i te kete.